Yo, see one bwoy deh, yuh know. Yo, a Dino, Dino! Yo! Yeah, baby, I call him back. Yuh know seh football field mi waan find, bredda. Oh, bad man, watch out, at least dat. Yuh see, yuh go up pon di side yah. Yeah. A big bread shop, yuh cyaan miss it, man. Pon di side yah. Pon di side yah. Yeah, not di side yah, yuh know. Pon di side yah. Yuh see mi? And when yuh go so, one old lady a go deh right pon di corner, from a straight corner, go round, right hand back. Left or right? Which side, bredda? Bredda, which side? It's a pon di side or pon di side? Yuh know which side? Left or right? Left or right? Yeah. No, man, pon di side yah, man. Don't go pon di side yah, no. Pon di side yah. Yuh see mi? Nah, bredda, yuh a idiot, yuh know. Man, a which one di place, man? Yuh a tell mi place, yuh nah tell mi place, bredda. No, bredda, watch out now. Pon di side yah. Yo, yo. Pon di side yah fi true, man. Yeah, man, yuh good, man. Yeah, man, pon di side yah. Don't go pon di side yah. Yuh go pon di side yah, yuh see it? When yuh go pon di side yah. A pon di side yah, yuh hear? Babe, some idiot just, yeah, some idiot just talk English pon direction. Mi a tell him pon di side. Yeah, man. Pon di side, man. No, pon di side, I think.